Хаттар ду вай даийтина. Вай тӀе хьаьжча хан чӀогӀа даьржина ду хӀара. Цхьаболчу нахана чӀогӀа хало еш болх бу хӀара. Тахана WhatsApp чохь цхьаболчара хьоьга хаам баийту. Аллаху акбар иттуза алий, дӀаяхьийтахьара иза. Ас Аллахь дуьхьа доьху хьоьга, сан дуй къар ма белахь, биц ма белахь олий даийта иза. Тахана цхьаболчара кхуьуш болу хаамаш шина декъе бу. Дуьххьарлерниг, ахь иттуза Аллаху акбар алахь, я салават делахь, и дӀадахьийтахь, хӀоккхул ял хир ю хьуна, и ца яхьийтахь, къа хир ду хьуна, сингаттам кхочур бу хьоьга олий, яуьйту цара иза. Хаттар ду вай, царна мичара хаьа иза? Хьуна дика болх кхочур бу, я вон болх кхочур бу? Ва Аллахьан тӀехь харцо кхуллуш бу уьш? ХӀун я базболчуш бу уьш? Царна мичара хаьа иза? Цхьалли цхьана адаман мегар дац, адаманна иштта болх тӀебилла. ШолгӀа, ахь и дешнаш аьлча хӀоккхул ял хир ю хьуна, хӀокху тӀаьхьенех дозалла хир ду хьуна аьлла, и болх тӀебилла мегар дац. Я сингаттам хир бу хьуна, я бала хир бу хьуна, я хьан доьзалехь баркат хир ду хьуна аьлла, хӀунда аьлча и хиндерг хууш верг Аллахь бен вац. Къуръано, суннато вайна билгалдинарг бен вайна дойуш дац. Тахана цхьаболчара и кхуьуш долу хаамаш нахана хало еш ду уьш. СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи иттан дахьийта олу цара. Иштта болу болх нахана тӀебилла мегар дац базбеш, хӀунда аьлча хьо церан даьхни дууш ву, хӀунда аьлча и царна иттаган дӀаяхьуьйтуш хилча, цуьнан телефон тӀера, цуьнан интернетах цхьа дакъа дӀадала ма деза цуьнан, ахчан тӀера, я интернет дӀайойр ю цуьнан. Цхьаллиг цхьана адаман мегар дац Аллахо тӀедиллина доцург тӀедилла. Я хиндерг хууш вац Аллахь воцург цхьа а, я шена иштта хӀума яийта цо мел чӀогӀаш дуйнаш баарх, и дӀаса ца яхьийтарх адаман цхьа а къа хир дац. Ас дуй биъна хьуна, сан дуй къар ма белахь, бохуш хьуна баккхий дуйнаш бууш яийта цара.